Koia kāiga, ki te talanoa leva tātou ʻi te afiafi nei, ʻe maʻu he faigamālie taulekaleka ke tou fakatahi ai pea mo te tamai ʻaenī ko Mikaele Muni Hema. Mikaele, kua fakaʻapaʻapa atu kia koe, mālō tau kātaki, pea mālō foki pea mo te malaki mai ʻo te alaloa mai ʻIaue ki Kaimolo nei. Io, mālō Nive siʻi maʻuli pē pea mo te maʻu ʻo te pogipogi uhu. Kae fakalelei age Nive, ia muʻa anai ʻo te kamakamata ʻo te kiʻi palapalalau, tuku pē muʻa ke toʻo ifo he kiʻi fakaʻapaʻapa kia nātou ʻe fafagona ʻi kavega ʻi ʻUvea. Tatau pē mai te agaʻi fenua ki te lotu pea mo te puleʻaga. Kae ʻumaʻā siʻi hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe sio mai. Tatau pē ʻi ʻUvea pea mo tuʻapuleʻaga. Io. Mikaele Muni, ki te kāiga lā ʻe mamata mai ʻi te talanoa ʻi te afiafi nei, ʻe feala lā ke ke tuku nounou mai pē ia tou ʻuhiga? Ko Mikaele Muni, ko te foha ʻo Muni mo Ana Malia mai Laupani, mai Vaitupu. Neʻe tupu taku tō mai ki te fenua ʻaenī. Neʻe au maʻu heka ʻi te kamio ʻi Hihifo, ʻa te kau tamaliki neʻe ʻomai, neʻe tae ke ʻave ki Malaʻetoli ʻi te 58. Pea ko toku fia heka motokā, neʻe au tuku leva te motokā ʻo heka ai. ʻO kaku atu lā ki Malaʻetoli, pea ui mai e Pātele Henafe, nofo lā Henafe, ko ʻena kua ke tau mai. ʻO nofo ai au ʻi Malaʻetoli taʻu tolu. Pea ʻosi pea hifo ifo ki Lano, taʻu tolu. Pea ʻosi ʻaia, pea haʻu ki Paita, he tonu ke ʻiloʻi e tātou, mole he tahi ala age ʻi te temi ʻaia ʻi ʻUvea ki tahoe ki heni, ko te seminalio. Koia lā neʻe tupu ai taku tō mai ki heni, he neʻe au kau au ʻi te nofo ʻaē ʻi te ʻu fale feia, ʻaē ʻo te lotu, ʻo au haʻu lā au ki Kaletonia nei, kāiga, neʻe au haʻu au ko te pātele, he neʻe au ko te seminalio veliveli ʻi Paita, au tau mai ki heni ʻi te 1964. ʻEi. Pea ʻosi ʻaia, pea nofo ʻi taʻu fā ʻi Paita. ʻOsi pea hiki leva ia au ki te seminalio lahi ko Saint Paul ʻi Faubourg Polonceau. Pea neʻe ʻalu lelei pē te ako, pea he tupu neʻe au tolilo atu ʻi te 69 ʻo gāue ʻi muʻa ʻi te ʻēkelesia, ʻo nofo lā ʻi pelepitelio. Pea neʻe au ʻalu foki Hihifo ʻo sio kia pātele ʻaenī ʻo higoa pē ko Punufuʻu. Pea neʻe tona mahaki ʻe kovi. Pea au fakapapau kia pātele. Nofo lā Henafe, ko taku ʻalu pē ʻa pātele, pea au haʻu fetaui koe. ʻO au nofo ʻaia ʻi te seminalio lahi, mo taku manatuʻi pē taku fakapapau, kau pātele, kau ʻalu fetogi ia pātele Petelo ia. Kae ʻi neʻe leva te kiʻi meʻa neʻe hoko ʻi te seminalio lahi, neʻe mahaki tomatou monseniolo Magatae. Pea ʻave leva ia ʻo faitoʻo ʻi Fisi. Kae ʻaumai leva mai Papouasie Nouvelle-Guinée tomatou tahi monseniolo, monseniolo Claire. Pea ko te ʻepikopo ʻaē neʻe haʻu ʻi Kaletonia nei, neʻe haʻu leva ʻo toe fakaliliu mātou 50 ans, ʻaena ia ko tona fakatatau. Toe liliu mātou taʻu 50 ki muli, ʻo fakasiosio mai ki te nofo. Neʻe mole kei tauhoa te tonu ʻa te monseniolo pea mo te temi leva ia. Pea ko mātou ʻaē neʻe ʻi te seminalio, ko ʻena pē ʻe lelei he kau ai pē ia Kolovisi. Pea ko te tokotahi neʻe nofo ai kae neʻe solia ko pātele Falelavaki. Pea mo te ʻu fenua ʻaē, mātou fulifuli ʻaē neʻe nofo ai, lagi mātou toko 10. Pea mātou fai te tonu, pe hoko atu pe siʻaki lā te seminalio. ʻAē leva ʻo mātou pupunu ai te seminalio ʻi te 1970. Pea ʻosi ʻaia te pupunu ʻo te seminalio, pea neʻe mole foki he tonu ke, kua tonu ke toe hoko atu te ako, ʻo ʻalu ifo leva ʻo passer te baccalauréat ʻi te kautapoʻou. Kae neʻe lelei te temi ʻaia he ke ʻiloʻi e kāiga koutou, ʻe au kau ia nātou ʻaē neʻe haʻu boursier ki te fenua ʻaenī ʻi te ʻu temi ʻaia. Koia neʻe feala ai taku ʻalu ki te terminale ʻi te faleako ʻa Tuatapoʻou. Kae ko te temi ʻaia ko te trimestre e tahi ʻe 15 afe. Kaʻe ko te meʻa ʻe au fakapapau ʻe feala ko te bourse ʻae neʻe ʻomai e ʻUvea mo Futuna ka haʻu ai ki Kaletonia nei, ko te ʻu felogoi ia te lotu pea mo te puleʻaga ʻae ʻo tatou. Tona ia ʻu leva kopikopi mole leva maʻu tau. ʻO ʻosi ʻaia te maʻu te pakalolea, pea au ʻalu leva ʻo gāgao pe ʻi tuʻa ʻo faifai sima, fai mo te ʻu plafond. Pea au sio hifo mole hoʻi gata ʻo gāue, he mole maʻu ai haku meʻa kau maʻu ai foki. Pea maʻu leva te kiʻi fakakaukau, kau ʻalu ki te puleʻaga. ʻO maʻu la te kiʻi fimalie, ko toku ʻu feʻiloaki pe ʻi te puleʻaga, ia natou neʻe natou faiako kia au ʻi te lycée La Pérouse, ko te tagata neʻe fai te cours de droit. ʻAe neʻe ʻomai ʻi te la palasi te trésor. ʻO ʻalu la ʻaia ʻo faigaʻi, ulu ia au ʻi te trésor. Faifai te gāue ʻi ai, ko te gāue ia, ko te fakasiosio pe ʻo te lameni ʻae ʻave ki tuʻa puleʻaga ʻi heni, ʻo contrôler pe la te ʻu pepa ʻaia. Pea neʻe mole leva au lelei ia he au sio ko te service foki, ko te service ia ʻo Falani, pole ko he service ʻo Kaletonia nei. Pea mo mafaufau te ʻu lao. Koia leva neʻe maʻu ai toku kiʻi faigamālie kau hola age ki te telitoa. ʻI te fale tukuhau leva ʻaia. ʻAe ʻo ʻalu la au ki te fale tukuhau. ʻO manuʻia foki he mole he tahi ʻo ʻUvea ʻi te temi ʻaia ʻe au sio mai ʻi te puleʻaga foki ʻi Kaletonia nei. Pea au nofo ai tāfito ko te fale tukuhau, te fale ʻe lelei he mole he tahi. Ko au tokotahi ʻe lanulanu ʻi ai, he ko te kau papālagi ʻātea. Ko te taʻu fia ʻaia, Mikaele Muni? Ko te 1973 ʻaia. Io. ʻO hoko atu ai pea mo te temi sōlia ʻoku, pea neʻe mole leva, neʻe au fakafisi ki te hake ʻae fai sōlia māhani, kaʻe au kole ki te pilo ʻo te sōlia, kau ulu ʻo gāue pe mo fai taku temi sōlia. ʻAe leva ʻo tali e te sōlia, kau volontaire de laide technique, ko te VAT ʻi tona. VAT. ʻO fai atu ai te gāue, pea mo te teuteu pe foki ʻo te ʻu tahi fakatahi age he ko te temi ʻaia. ʻE au sio mai pe ki te ʻu gāue, lelei kaʻe, ʻe lelei age tata hakehake ʻi te ʻu tuʻulaga ke feala he felogoi, pea mo te ʻu papālagi foki he ʻo fai la ʻaia. Ko te ʻatu kogo fuli neʻe feala ʻi te catégorie B mo te catégorie A, neʻe fai. ʻO lava lelei pe, ʻo fakaʻosi la taku konkulu fakaʻosi ʻae ʻo neʻe fai ʻi te 1984. ʻO fela totonu ai foki pea mo te tokakovi la ʻa te fenua ʻaeni. Pea ko te temi leva ʻaia, neʻe faifai ai te matou ʻu kiʻi fono pe ʻi tuʻa. Pea mo natou ʻa feʻaʻa mai te seminalio, ʻo ko te fakasiosio pe, ko te fakasiosio pe ʻo te ʻaluʻalu ʻo te fenua ʻaeni ki muʻa. Pea ko te temi ʻaia neʻe ko Kalepo neʻe kua mavae mai leva mai tana tuʻulaga pātele, ʻo gāgao pe ʻi tuʻa. Pea na tātānaki pe ia matou ʻa feʻaʻa mai te seminalio. Kalepo Muliava. Kalepo Muliava. ʻO fai te kiʻi fakakaukau ke tou fakasiosio he faʻahiga puleʻaki pe ʻe feala ke tou hola, he ko te temi ʻaia kua kamata vevela leva te tagi ʻa te kauli ki ʻonatou kele. Neʻe kamakamata tamatou fakatuʻutuʻu, neʻe ko te ʻuluaki higoa ʻo te kiʻi association ʻaia ko te Agaʻi Fenua mo te Maʻuli Foʻou, Coutume et Progrès. Fai ʻaia ʻo hoko mai leva ki tahi ʻu taʻu, pea fetogi leva ko te Unité Wallisienne et Futunienne. He kua matou kamata sisio leva ki te ʻu lameli ke ʻave he kau tama ke olo ʻo fono ai. ʻO faifai ʻaia pea ʻosi, ʻe ki te kau papālagi he ʻi le natou te manatu ʻae matou nonofo ai. ʻO tuku leva te Unité Wallisienne et Futunienne kaʻe higoa ko te ʻUvea mo Futuna. ʻAe leva ʻo hoko mo te temi ʻae neʻe vevela ai leva ia te kovi ʻae ʻo te fenua ʻaeni, pea matou tuku leva te meʻa he koteʻuhi kua leo matou ʻaeni neʻe mavae mai ʻo nonofo ia he kua ʻi ai tamatou kau tama ʻe fono ʻi Mondo, fono ʻi Topea, pea mo Paita. Kua tuku muʻa te fai politiki ʻa matou ʻi te meʻa he kua kovi, he kua kovi ʻosi te fenua kua vela. Pea nofonofo ʻaia. Vela ʻaia Silope Mikaele, vela ʻaia kotea tona ʻuhiga? He kua polisi ifo ʻi te nofo ʻae te foloʻaki ʻa te hahaʻi heni, pea mo te kau papālagi, ko natou kamakamata fakasiosio, ia nātou ʻUvea mo Futuna ʻe hage Malaʻe ki te faʻahi ʻo te Kauli. ʻIo. Neʻe kua hage foki kua nātou tuʻania koutou. Kua nātou tuʻania. Ia koutou. Kaʻe ko tona ʻaluʻaga ʻae, he neʻe ko ia ʻae te pai, he koteʻuhi ʻe ʻuli fakapapau he ʻau palalau atu la, he kua kole mai ia taku faʻe mai ʻUvea ke tuku la te faʻahi ʻaeni, ta ko he mata. Pea neʻe moʻoni pe, kaʻe ko tona ʻaluʻaga ʻae neʻe lelei pe siʻa matou fakaʻosiʻosi he mole kei toe fai he fono kaʻe matou fakanogo leva ki te ʻu fono foki neʻe fai ʻi Falani, ʻae la ʻo hoko ai te meʻa ʻaeni ʻe ke toe logo mai ki ai kaʻe ko te accord de Matignon. Kaʻe neʻe kamata atu ia ʻi te katoaga ʻi te 81 neʻe olo ki Falani ko te tahi age minisi mo tana tahi ʻu tonu ʻo fai te tahi ʻu talaga. Pea neʻe lelei pe te ʻu talaga ia, kaʻe ko te ʻu palagi pe mo natou fakaʻapaʻapa ki te ʻu talaga ia. Pea ko te accord de Matignon, ʻae leva hoki sisio ifo ia matou, tapuaki mo te palalau, ko tatou ʻae heni ʻUvea mo Futuna, ke ʻiloʻi fakapapau e koutou, mole hatatou ʻuhiga, mole ʻiloʻi tatou heni ʻe tatau pe ki te kau ʻuli mo te kau palagi. Pea ko ni pe maʻamaʻa mo Kalepo. Holomuli ʻUvea mo Futuna, neʻe mole tou kaihaʻa te ʻu kele. Neʻe tou tahi tonu ki tona moʻi kele, tou tuku la te ʻu palagi mo te ʻu ʻuli ke tau. Kaʻe tou tokaga ʻo monomono te puleʻaga ʻi te ʻu la palasi ke hoko mai la he temi kua tou talaga ai, ʻe ʻi ai ʻUvea mo Futuna ʻi loto. ʻO hage foki la ko koe. ʻEi, ʻo feia ai la ia te fakasiosio, pea ʻosi leva ʻae te sinie ʻa te accord de Matignon, pea teuteu te provincial, ko te ʻuluaki vote ʻae ki te ʻu provincial. Pea fai te liste ʻa te Union Océanienne. ʻO mole he tahi atu ki ai, he ko te ʻole pe te fenua ʻo tatou. Ko te tamai ʻaena, ko te tama fia poto ia. Pea ko ia ʻae, neʻe hifo ia, kua ʻosi tona patele, mole kei he meʻa ia ʻe lelei ia ʻi te hahaʻi ʻae. Ko te hahaʻi ʻae heni. ʻE sioʻi pe ia natou siʻi ʻu koga ʻae mole lelei, kaʻe mole ʻiloʻi ia natou te ʻaoga. ʻO fai te vote, pea neʻe lelei pe kaʻe ko siʻona ʻaluʻaga ʻae, maʻu hekaʻaga ʻe lua, ʻo heka ai la ia Kalepo, pea mo Alefosio Lakina. Mole fuafua la pea mavae leva ia Taʻokete, ia Kalepo. Kaʻe au nofo leva mo te kau tupulaga, mo te kau finemui, mo te gāue foki. Kaʻe neʻe mole foki teuteu au ʻe mavae vave feia te Taʻokete ʻaia. He ko ia ʻe poto ʻi te fakalatalata ʻo te hahaʻi, ko au ia ko te faʻahi pea te puleʻaga, pea mo te faʻahi ʻo te tukuhau, mo te faʻahi fulifuli. He ʻuhiga pea mo te ʻu pepa, te ʻu koga fuli, ʻe poto ia mālohiʻaga. Ko te meʻa ʻae neʻe au fakatokaga ʻi te puleʻaga, siʻi gaohi kovi ia tatou. Pea neʻe au tapuʻi leva ʻi toku fale gāue, mole he toe, mole he ʻUvea mo he Futuna hau ki heni pea tali e he papalagi. Fakalogo kia au. Pea ka tou fakahā mai moka hau he tahi ʻe fia fai he meʻa ki he meʻa, ʻe ko au ʻae au tokaga ki ai. ʻIo, he neʻe ke sio koe neʻe ʻi ai leva siʻi kiʻi aga ia. ʻEi, ʻi he olo atu ʻa motoka, ʻe fakafehufehu ʻi he papalagi, ʻe fetagihi. Pea ko au pea ʻaeni mole leva fai te gāue, mole ko tatou ko ni polisi. Gata pe ki te fale polisi mo tou salatamu, ʻe tou fakafehufehu ia te, fehuʻi fea te hahaʻi. ʻAe tupu ai te fakamaʻu pe te fale kia koteʻuhi au kau foki te kau taki ʻa siʻi fale tukuhau ʻa matou, ʻae leva tupu ai pe te fai ʻa te tonu kua lelei, ko ʻeni kua maʻu ʻu tama fono ʻaeni ʻe lua, ʻo mavae leva ia Kalepo ia. Kalepo ia, kaʻe heka ake ia te Ia Vasa. Ia te tama ko te foha vili mai, ko te, na mafisi ko Atonio, Tony Wendt. Io, Tony Wendt. Voilà. ʻO, na ʻole vaʻa ia neʻe, kaʻe mole foki ko he ʻu tagata neʻe hage la, neʻe olo ki te ʻu fale ako, hage ko au. Ko ia leva ko te gāue neʻe tonu kau fai, kau teuteu ʻi te ʻu meʻa fulifuli, ʻe feala ke na palalau ki ai ʻi te talaga ʻae ʻi te ʻu fono, pea mo te felogo ʻae mo te ʻu palagi, koteʻuhi taʻa foki fai, neʻe ʻumai pe te hahaʻi, neʻe ʻumai pe koutou, mo fakalanulanu ʻo te loto fale, kaʻe mole fai hakotou ʻu palalau. La ʻe la ʻo faigataʻa ʻi te meʻa ia. Ko te hoki temi nei, kua au tou sio ifo pe kāiga, kua faigafua he ko te ʻu tamaliki ʻaeni nonofo ʻi te ʻEve Oceania, ko te ʻu tamaliki ʻa te Union Océanienne, he ʻomai ki hē kua toka lelei te gāue ʻi tona fakatokatoka e te ʻu mātuʻa ia. Koutou. Ko te ʻu mātuʻa ʻe tuʻutuʻu ai au ʻi te meʻa ia ko tagata ko Lavuia mai muʻa, neʻe pule muʻa, ʻo siʻi matuʻa ko Kauʻulufonua, ko Soane Tiki mai Hahake. Pea mo te pule ʻo Hihifo ko Tomasi Palatino, ko te foha ʻo Misi mai ʻo tatou pe mai Vailala. Ko natou fuli ʻaia neʻe hage neʻe mulimuli mai mo te kau matou fakaʻapaʻapa ʻi heni. Mole au faʻa toʻo fuli atu natou higoa. Natou ʻaia neʻe tuʻutuʻu ai ʻi te gāue ʻaia neʻe matou taki, mai tona ʻaluʻaga he kua tui te kau matuʻa ki taku gāue, he ʻi natou kau tokotahi he gāue te puleʻaga ʻe feala ke au haʻu ʻo ʻave ia te gāue ʻaeni. Pea tahi, kua ʻosi mai pe te ʻu palalau, taku feia naʻa kapu koe, kaʻe ko tona ʻaeni ʻaluʻaga ʻaeni Nive. Ko au tokotahi, ʻe au ʻi heni, ʻe au ʻiloʻi te statut, te tohi lao ʻa matou ʻi te puleʻaga. ʻE mole he tahi paʻaga ʻe feala ke na kapu au ʻi te puleʻaga, he koteʻuhi ko te puleʻaga, ko te hahaʻi fulifuli, ko tatou fulifuli. He tou falani. ʻE au gāue la ʻo fakafofoga ia te puleʻaga, kaʻe ko te temi leva ʻae ʻosi ai taku gāue pea hoki atu, ʻe feala taku fai politiki. He ʻe au logo atu ʻi mai ʻi papalagi, ʻe taku, ʻe mole feala he au gāue ʻi te puleʻaga, oho. ʻO kau ai mo ʻihi pe ʻo tatou. Ko matou ʻae ʻi te puleʻaga, tatau pe ia au ʻaeni neʻe gāue ʻi te fale tuku hau, mo ʻoku tehina neʻe gāue ʻi te fale polisi. ʻOsi pe tau gāue ʻi te fale polisi, pe ko tau gāue ʻi te fale tuku hau, haʻu ki tou ʻapi, pea ke alu fai politiki, mole tapu. Ko ʻe feia ʻi Falani, ʻe fai natou te fai, ko tatou pe neʻe hage neʻe. Pe ko te lagi fakamataku ʻi la tatou, ʻe neʻe ʻi papalagi naʻa fakafai tou vote kehe kaʻe. Ko te meʻa fakapapau Nive neʻe au ʻiloʻi ʻi te meʻa ia. Ka ʻave he tahi ʻo tatou ki te ʻu liste ʻa te ʻu papalagi. ʻAve pe natou ʻae mole faʻa poto lelei fakafalani. Pea mole poto ʻi te lau te ʻu tohi ʻae mo, he ko te ʻu tohi ko te ʻu dossier, mamafa tana talagaʻi. Pea ko ʻe palalau mo te ʻu papalagi, ka mole ke ʻiloʻi koe te ʻu, mole, ʻae tupu ai te fai te fakakaukau. Kaʻe lahi pe la te tamaliki neʻe ako. ʻOmai pe natou papalagi ʻo ʻave te ʻu natou ʻae mole feala ke talaga ʻi loto, ʻo fakaufiufi kia tatou fulifuli. He kua ʻosi ʻiloʻi e matou, tafito toku faʻahi. Ko te aga ko pe ke fai heni, pea ufiufi ai ʻUvea mo Futuna, mai ʻUvea mo Futuna ki Kaletoni nei, ki Falani, ki te malama nei katoa. Ko te faʻahiga meʻa ʻae tonu ke tou ʻiloʻi fakapapau, ka tou he faʻahi, tou fai he gāue, fai mo manatuʻi, ko ʻUvea mo Futuna ʻae ke fakafofoga, pe ko Kaletonia, hage la ko te matou ʻaeni Kaletonia nei, ʻe feia te ʻaluʻaga ʻo te nofo. ʻAe leva ʻo hoko mai ai pea mo fai leva ia kua ʻosi te temi ʻae neʻe mavae leva, neʻe mavae lua leva te matou gāue. Ko te tahi ʻu tehina kua fia olo natou falele ki te faʻahi ʻaeni ʻo siʻi kauli. Kaʻe kua ʻosi fai te ʻu tonu, kua ʻosi matou talaga pe mo natou ʻaeni, he ko natou ʻaeni ʻe taki te faʻahi ʻaeni ʻo te kauli, neʻe matou fakatahi pe te seminalio. Pea neʻe ko te meʻa pe neʻe au fakahage. Tuku pe muʻa ke matou faifaiga, he neʻe matou pōpula ʻi te faʻahi ʻae, mataʻu. Pea ko te meʻa ʻaeni, muʻa ke matou faifaiga, he matou pula. Kaʻe ko te meʻa ʻae neʻe kotou fai, ʻe matou ʻofa matou he ko siʻokotou fenua, kana ko homatou la ʻaeni fenua, kua ʻosi folau tamatou pula faʻitaliha. Kaʻe ko ʻena ʻae ko tokotou, ʻe matou fakaʻapaʻapa. Kaʻe ko tuku pe muʻa ke matou tatala. So, ko ʻeni ʻUvea mo Futuna neʻe olo ʻi te faʻahi mataʻu, ʻe tonu ke faigaʻi ke matou ʻomai, ke tou talaga. He ko matou ko te nonofo he, mole toe olo ia matou ʻi ʻUvea, he mole matou toe haʻu ʻi ʻUvea, ʻe feia te ʻomai ʻae te ʻu talaga, pea mo te ko tona mele pe, he mole mahino ia te nofo ʻae ʻaeni ʻa ʻUvea mo Futuna. Tafito kia natou ʻaeni neʻe taki ʻi te ʻu faʻahi politiki ʻo te kau palagi. Kaʻe feafeaʻi Mikaele Muni, neʻe koteā ia te kupu taki ʻo takotou ʻu fono politiki ʻa koutou, ʻae mai ia Kalepo Muliava, ʻo aʻu mai leva ki te Union Océanienne ʻaeni neʻe ke taki, koteā ia te kupu taki ʻae ʻo takotou fono politiki ʻaia? Ko tona pe kakano ko te ʻofa ki ʻUvea mo Futuna. He ʻi ai la te higoa neʻe fakatuʻu Union Océanienne, ko te fakatahiʻaga ʻaia ʻo ʻUvea mo Futuna. Ko tona ʻaluʻaga ʻaeni, kāiga ke ʻiloʻi e tatou tatau. Ko matou ʻi heni, ʻe maʻua ke matou fai politiki. Mahino ia ko te fenua matāpule, pea tou matāpule heni. Kaʻe mole galo te kiʻi moʻi ʻone, he tonu ke tou tohotoho mai te kiʻi moʻi ʻone, he koteʻuhi neʻe ko te temi ʻae neʻe fakalogo ia ʻi ʻUvea mo Futuna ki Kaletonia nei ʻi te faʻahi ʻo te puleʻaga. Pea neʻe hoki hoko pe leva te temi ʻaeni kua fetogi ai leva, kua fekau leva ʻUvea ʻo la kotou faʻitaliha mo tokotou puleʻaga he nofo la Kaletonia heni. Kaʻe neʻe ko te temi ʻae, neʻe hage pe te nofo ʻae ʻa ʻUvea, ko te nofo ʻa te ʻu motu ʻaeni ʻo les îles Loyauté. Koia leva ʻi te temi ʻae neʻe mole he tahi puleʻaki, ko te meʻa neʻe fai e matou ʻi te meʻa ia, ko te kumi maʻuli, ko te kumi puleʻaki, ke tou hahaga mai la ki loto, ʻe fakaʻapaʻapa ia tatou neʻe tou foʻu, ko te ʻu matuʻa ʻa tatou neʻe ʻomai ia hau fai te ʻu gaue mamafa heni. Ko te ʻatu gaue ko te hage ko te ʻu barrage. Mo natou neʻe laga te ʻu lameni. Neʻe tou kau ʻi te fenua, te laga te fenua ʻaeni. Mole ui mai leva ia natou ʻau totonu te fenua, ʻo kailoa, ʻe au fakafisi ki ai. Pea ʻe lelei taku palalau he ko te ʻuhi. Ko ʻeni pe matou ʻe nofo heni, ko ʻeni pe mo te faʻahi ʻo te kau, ʻe toku tehina ʻe olo he. Ka fia talaga, ko ʻeni pe ʻe matou talaga. Pea au palalau la he ko te ʻuhi ko taku nofo ʻi te fale tukuhau. Au sio mai ki te maʻuli fakaʻekonomika ʻae ʻo te fenua. Te faʻahi ʻae lelei mo te faʻahi ʻae mole lelei. Ko te faʻahi ʻaeni ʻo tatou Nive, ko te siʻi masiva ʻosi. Neʻe ʻi te ʻu kele neʻe tufa ʻi te temi ʻae. Mole tufa, mole he ʻuli neʻe sio mai ʻe kau ai. Ko te tufa, ki te kau higoa ʻaeni, ko te kau papalagi foki ʻaeni higoa fakakokolo ia tatou ki te kau kaladosi. Io. Ko te tokotahi ʻo tatou ka hoki au lelei, he ko te meʻa neʻe au iloʻi, ko te matuʻa ʻa tatou ko Hiole, neʻe nofo ʻi Gomeni. Mo tona kiʻi moʻi kele, mole ko he moʻi kele faifai, ko tona 25 hectares. Neʻe foaki e te conseil municipal, ko te kau ʻuli ʻae ʻo Gomeni neʻe natou foaki ki ai. Kaʻe ko te ʻu kele la neʻe faigaʻi, neʻe faigaʻi te meʻa ke feala ke ava mai. Kaʻe kua ʻosi tali e te kau papalagi ʻae te vao, ʻaua naʻa ava he moʻi kele ʻo he ʻUvea mo he Futuna. He ʻosi mai te ʻu famili fuli ʻa ʻUvea mo Futuna ki heni. Ko te fafaʻo ʻae ʻa te vao, ʻe feia la te. Koia, ʻae au mamahi ai ko te ʻuhi ka nau matou toko hahaʻi foki la pe. Kau tokotahi te tauʻi ʻo te ʻu kiʻi politiki fakakaka foki ʻae ia te puleʻaga, he ko te puleʻaga ko te kau Kaletonia fuli. Mole he ʻuli ʻe gaue, ko au tokotahi neʻe lanulanu ai. Pea ko te tamaliki ʻa tatou, neʻe hoki olo ake pe. Kaʻe neʻe masiva ʻosi. Kaʻe ko te temi leva ʻae neʻe kua au passer te ʻu concours, kua matou fakaʻapaʻapaki. Mole kei feala ke sio ʻi te papalagi feʻoho, pea ka hoki au iloʻi. Talu mai ai mo te fakaʻapaʻapa te papalagi mo ka palalau mai kia au, pe au ʻasi atu he faʻahi, tafito ko te fale tukuhau, ʻe mataku ia tatou e te ʻu papalagi. He ui foki ia natou mole taupoto tatou ʻi siʻi ʻu gaue maʻuhiga ʻaia neʻe ke nofo ai. Neʻe au fai te ʻu tournée de patente, ko te ʻu hage la ko tatou foki ʻae gaue ʻi te patente. Pea neʻe au fai te ʻu tournée ʻi Kaletonia nei. ʻO fakamahino pe ki te hahaʻi te ʻaluʻaga ʻo te meʻa, mole ko he permis ke gaue, ko te patente, ko te tukuhau. Mole ke haʻu koe fai sima, kaʻe mole hau patente, ko te ʻuhi ko tau kākā, he ʻi tagata ʻe tona patente, ʻe na totogi te tukuhau ʻaia. ʻO feia pe he meʻa. ʻO lelei foki la, he ko taku tahi tournée fai, ʻo ala kei he, ʻalu pe ia mo taku tahi tama gaue, ʻo momoe leva ʻi tuʻo. Au ala kei te uhu, pea au ui mai, ʻoi, ko te hola 7 kaʻe au fono, ʻe tonu kau fono ki te la mairie te hola 8. ʻO hifo he hola 8 te kiʻi he tuʻutuʻu ʻoluga foki te ʻapi. Sio ifo au ki lalo ko te toe foʻi, te ʻu koe moko lalahi. Sio ifo ia ko, ʻoi, ko te tagata ʻaeni ia. Taku sio ki te hina ʻaeni neʻe ʻalu ke ʻi te foʻi pō katoa ia, mo te foʻi koe moko ʻe lagi mita 10. Ko ia foki tana kau te meʻa ʻi te ala. Ko ia ʻae taku sio, ko tatou, kua tou ʻaoga ki te fenua nei, kua tonu ke tou fai he puleʻaki. He neʻe tou kau ʻi te laga ʻo te fenua nei, ʻo talaga ki te ʻu fale lalahi. ʻE lahi te fenua mo te ʻu gaue. Mole ui mai ʻe te ʻu gaue. He ko te temi la ʻaeni kua faigataʻa. Mai tona ʻaluʻaga ʻae, he ko te fenua ka kita fai he ʻu gaue, kita iloʻi koe te ʻu gaue ʻe fai. ʻE fai hona totogi, ʻe fai leva te budget, fai tukuhau, ʻo fai leva, ko te meʻa ʻae ki te totogi ʻo te ʻu gaue ʻae fai. ʻE feia te fenua fuli. Ko logo atu au ʻi te temi nei, taku mole kei he falā, ko te fenua nei tahi ʻe pala, ʻe paʻaga. Kaʻe ko te vaevae ʻo te ʻu kavega ʻae mole kei, ko te ʻau fakafisi ʻi te temi ʻae pea mo Kalepo, ko te tukuhau ʻae neʻe higoa ko te impôt indirect, ʻae te ʻu koloa, ʻe ke ʻalu ki te koloa, totogi mai hau foʻi meʻa inu, ʻe ke totogi ai te taxe. ʻE ke ʻalu ki he faʻahi, ʻe feia pe. Pea, Ko te hoko ʻaenī ʻo te tukuhau ʻaē ki te ʻu totogi, ʻe au sio mole tatau tona faʻahiga fai. ʻEi, faʻahiga fai. ʻE tonu ke vahevahe lelei te kavega, ke tatau. Pea, ʻE feafeaʻi Silope Mikaele Muni? ʻE feafeaʻi leva ʻi te temi ʻaenī, kua ke haʻu leva ʻo nofo mālōlō gāue, pea ke haʻu leva ʻo sio atu ki tau ʻu fānau ʻa koe, fānau ʻaenī kua nofo, kua teitei mafola ʻi Kaletonia nei, ʻo maʻu leva tanatou ʻu gāue maʻuhiga, kae ki te ʻu koga ʻaenī ʻe ke fakatuʻutuʻu e koe ke hagē ke kaugamālie age ia te ʻu fānau ke olo tālagaʻi ia te kahaʻu ʻo koutou, ʻe ke fakasiosio lā kua feʻauga, ʻe au talanoa ki te nofo ʻaē ʻi te politike, ia te ʻu fānau ʻaia, ʻe tonu ke toe kaugamālie age. Io, ko te fai ʻe heʻeki feʻauga. Mole ʻiloʻi pe ko ʻe heʻeki feala ke fakakau tona ʻaluʻaga foki. Kei tuʻu pē te faipule ʻaē ʻi te ʻu gāue pea mo te ako, mo te fakaulu ʻaē te hahaʻi ki te gāue. He kapau lā ʻe mole heʻeki mahino lelei ki te hahaʻi ki te maʻuhiga ʻaē ʻo te vahevahe ʻo te maʻuli, he tupu pē te ʻu feiā, parce que ʻe toe kau pē tātou ʻi te tui vaivai. Io. Kapau ʻe mole kita tui kita ʻe feala ke maʻu he gāue. Ko nātou ʻaenī ko nātou fai te ʻu gāue, ʻe au fia tagata ʻaē foki, he ko te ʻu ʻea mo te Futuna, ʻe lahi te ʻu gāue ko nātou fai, ʻe fakafiafia. Koteʻuhi, ʻe foki fake, kae ʻi he tō atu lā ki ʻUvea, ʻo nātou fakaʻaoga tanatou poto ʻo gāue henī ke feiā foki. Ko te ʻu faʻē fulifuli ia, mole ʻi mai he meʻa ia ʻe mole feala, ʻe feala. Kehe pē kita loto ki ai, pea mo fakamālō ta loto, mo fakahagatonu. Koteā tau sio Mikaele Muni ki te hakehake ʻo te maʻuli ʻo Kaletonia ʻi te temi leva ʻaenī kua ke nofo mālōlō gāue ai? Ko te temi ʻaenī ʻe faigataʻa te maʻuli ʻaē ʻi Kaletonia nei, ko tona ʻaluʻaga ʻaē he mole kei he falā ʻi te ʻu kesi. Kae ko te falā, ko te fenua paʻaga pē ʻaenī ʻe tahi. Paʻaga age ʻi Tahisi, paʻaga age ʻi ʻUvea mo Futuna. Kae ko tona, ʻe tonu foki ke tolo kumi mai te ʻu falā, mai te faʻahi ʻaē te ʻu falā. Io. Pea ko tona puleʻaki pē ʻaē tahi, ko te tukuhau. ʻE fakafisi te ʻu palagi ki te tukuhau, ko tona tou ʻaluʻaga ʻaē, mole loto ia nātou ke tukuhau mo fafaga ʻUvea mo Futuna, pea mo fafaga ʻo te kauli, kailoa. Ko te meʻa ʻe tonu ke fai, ke vahevahe totonu te tukuhau, koia ʻaē ʻe lahi tona totogi, lahi age tana tukuhau. ʻE feiā te ʻaluʻaga ʻaē ʻo te, pea koia ʻaē mole gāue, ʻe ke maʻuli kiā ia ʻaē gāue, ʻe feiā te vahevahe foki ʻaē te maʻuli. Kae ki te temi ʻaenī, faigataʻa he neʻe ʻosi pē te ʻu kiʻi falā ia ʻi te fai e te ʻu palagi te ʻihi gāue totogi ake. Ko te temi ʻaenī kua taki nātou totonu ʻa nātou te fenua. Feagai mai nātou mole kei he falā ʻi te ʻu kesi. Pea ko te meʻa nei ʻe au logo he kua fai e te tou ʻu fānau ʻaenī gāue ʻi te ʻEvi Oceania, ko te fai ʻo, ko nātou ʻaē ka nātou fai tukuhau. Pea ʻe feala pē ke tou mai misi he ʻaho. Kapau mole tou haga mai e tātou ʻUvea mo Futuna ʻo kau ki te faʻu ʻo te fenua ʻaenī, ʻe ko tātou ko te palafalafa pē ʻi lalo. ʻE tonu ke, ʻe ʻi ai te projet ʻa te ʻEvi Oceania ʻo lelei ia, he ko te matou kesi lā ʻaē ki te faʻahiga ʻaē te maki. Kua lahi te, kua tonu ke toe mai he ʻu falā ke. Pea ʻe au sio ki siʻi gāue ʻa te kau tamaliki ʻaia, ʻe fakafihi ki ai te kau papalagi, tāfito te kau patolo. Mo nātou ʻaenī ʻe taka pē ʻi tuʻa. ʻE au ʻiloʻi pē he neʻe au gāue ʻi loto ʻi te fale tukuhau, ʻe lahi te kākā ʻa te ʻu papalagi ʻi tukuhau. Koia pē te temi neʻe au ʻi Falani ai mo taku ʻu tama fono, pea neʻe haʻu pē ia au ʻo tō taku lea henī, ko te tokotahi ʻe na fakaʻaoga lelei te ʻu fakamoʻoni ʻaenī mai tino, ko te faʻahi ʻo te kauli. Logo lā feia mai heʻeki ai, pea neʻe mai ʻe au ʻalu atu nei pea tā feagai. Pea neʻe tonu pē mau feagai mai tona ʻaluʻaga ʻaenī kua moʻo toku kiʻi temi. Ka au ʻavake ai te ʻu kiʻi dossier ʻo ko ʻenī te ʻu faʻahi lā neʻe kotou tupu ai te matou. Tā ko mātou ko te meʻa gāue pē ke matou olo vote ke olo kotou heka ʻo kakai kae nonofo mātou ʻo pakupaku. Ko te ʻu faʻahi lā ia kua fakafisi ki ai Nive. Pea ʻe ʻosi age ke tokoni ia tātou ʻi te ʻu fānau ʻaenī ʻa tātou ʻi loto kua nonofo ai ʻi te ʻEvi Oceania. Ko te gāue pē ʻaē neʻe ma kamata mai mo Kalepo ʻi te meʻa. Ko nātou pē ʻaenī nātou hoko atu. Hoko atu. ʻI te lakaga nei, Mikaele Muni Hema, ko koutou ʻi Numea nei, kua koutou toko 30,000 tupu, ko mātou ʻe mātou toko 8,000 pē. ʻE haʻu pē te taʻu mo te hifo pē ʻo te kaugamālie ʻo ʻUvea. Koteā lā hau, koteā tau manatu ʻuhiga pea mo te koga ʻaia? ʻE maʻua ia ke feia koteʻuhi mole foki he lahi he ʻu gāue ʻi ʻUvea, pea ko te tamaliki ʻaenī ʻe ʻalu ake, olo ako, maʻu pepa, maʻu pepa gāue, pea olo gāue fea? Ko te fenua ʻaenī ʻe tahi ʻe feala ke na tali te ʻu fānau ʻaia ʻa tātou mai ʻUvea mo Futuna, ʻe maʻu pepa, pea pe olo ki Falani kaʻe lelei age ʻi ʻUvea, ʻi Kaletonia, he ʻave atu pe ki ʻUvea. Io. Feia mo nātou ʻae ʻe Tahisi, kua ʻosi fai te ʻu palalau, neʻe haʻu ʻi Flos ʻi te tahi temi mo tou palalau, pea ko, neʻe tupu la te higoa ʻa te Union Océanienne, ko mātou ʻaenī ʻe galo ʻi te tānaga ʻa te Matignon, ʻe mātou katoa he ko ʻUvea mo Futuna, ko Tahisi, ko te ʻu Savane, mo te ʻu Nai, mo nātou ʻaenī ʻe hoki mai Falani ki henī ʻo gāue kaʻe mole. Ko mātou ʻaē ʻe tupu ai tona higoa, ko te Union Océanienne. Ko te tokotahi neʻe ʻui mai, félicitations ʻi te faʻahi ʻaia, ko te tagata fono ʻo Kaletonia nei, ko Gaston Morlet. ʻUi mai kia au, mālō tau taʻofi, Union Océanienne, ʻe lelei age ʻi te Union Calédonienne. Koia ʻaē au fiafia koteʻuhi maʻua pe te ʻatamai ʻo te tagata kaʻe ʻe tokotahi ʻe naʻinaʻi pe siʻatatou haʻele ʻaē ʻi mālama nei. Mikaele Muni Hema, ʻe kua fakafetaʻi atu kia koe ʻi te hoʻatā nei ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau hake mai ʻo fakakoloa ia te talanoa, ke manuʻia ʻaupito ia te ʻaluʻaga pea mo te tau gāue ke tuʻulaki tāfito ʻi te ekenaki ʻo te ʻu fānau ke hoko atu ia te fakakaukau neʻe kotou fakatafito, ʻe kua mātou ʻofa atu. Mālō.